Алтай аймааның Хойбал аалында иртен кооператив тӧстел парған. Аның ӧӧн пӧгіні кічіг паза улуғ хоныхтарны піріктіріп, хазна программаларына тӧстене, пӱӱнгі сурыныстарны толдырары полча. Аннаңар хаҷан даа Алтай хони полған орында нинҷе-де крестьян-фермер хони пірігіп, тиліске хайығларын айландыр сыхханнар. Мында 1300 пас мал, поғалар пістің прай итке парчалар, поғалар, если пӱӱнгі кӱнде саназа, мына мында 120 пас турча поғалар. Полар уже итке тимделер, олар прай уже забойға парчалар. Иди иртен кооператив прай хорадығларын сананып, иң пастап иттіг паза сӱттіг малларны ӧскірерге чаратхан. Симментальский породалығ малларны совхозтар совет ӱлгӱзіндӧк тудып парыстанғаннар. Амды ол чозахты хатабох айландыр сыхтылар. Сағам кооперативте 60 кізі істенче. Інек сағҷаң, мал азыраҷаң паза хыра тоғынҷаң устар. Кооператив ирткен чайғы-кӱскіде мал азин чахсы пилетіп алған. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде 380 інектең 5000 литр сӱт саап алча. Поғаларны кирек синҷе симіртче. Силос, от, комбикорм прай читкіҷе. Ит пістің парча, позыбыстың магазиннерзер, пістің анда мясной лавкалар пар. А сӱт пока піс, ниме, переработчиктерге сдавать полчабыс. Позыбыстың переработка пістің пока чоғыл. Министерство саринаң хайдағ полызығ полар. Піс ол оборудование алза, піске 50 процент айландырып пирерлер. Хайди чоохтаан кооперативтің кнезі Ларион Тороков, сӱтті олар ӱнетін цех чох манап полбинчалар. Аны азарға хоныхтағылар Ағбанда турада тимнеп салғаннар. Че тиріглер уғаа аарлығлар. Пілдістіг, килкімге садызып аларға ахча читіспинче. Андағ даа полза, пӱӱл сӱт астамаан сығарҷаң цехті олар хайди даа азып аларға сағыстығлар. Сах мындағ сидіктеністерге республикадағы прай даа крестьян-фермер хоныхтары урунчалар. Ирееленіп ӧскірген мал хустарын садығ итчеткен идінҷектерге тикке пирібісчелер. Парыс ал полбинчалар. Аннаңар чуртас позы кӧзіт пирді совет тузындағы чіли улуғ хоныхтар тӧстирге. Че аны пір сағыстығ итпезең, сидіктеністең узы-пазына сых полбастаң. Иртен кооператив Іскеркі Сибирьдегі компаниянаң чӧптезіп, прайзына айланча. Оларнаң хада пірігіп, тиліс киреен пірге пӧгердеңер. Альберт Кулумаев, Дмитрий Кузнецов, Никита Сигай, хабарларға.